Bueno, empezamos acá los últimos minutos para... bueno, defendiendo todo. Lucio nos atacó acá. Ahora qué hacemos. Están atacando a todos lados, Dios. Vale, farm. Dale. Dale, tengo que ganar, loco, tengo que ganar, dale. Dale. Genial. Fua, mira, España, ¿dónde está? Lo dejaron con 3%, no lo puedo creer. No pudieron resistir, se hizo más fuerte. Bueno, acá termina la expedición del día sábado 28, ¿no? 29 de abril. Gracias a todos los que nos apoyaron. Bueno, sigamos adelante.